Grâce à... Ah, quand on se gueule. Ou ça... Non, c'est moi. Oh, non, gueule, son... Ah, non. Oh, ça. C'est son... Sim, salabim. Grâce à d'abord, c'est que l'on a... Ah. Ok. Någon stor jag på mig. Jävlar. Det är såna. Jag kan göra sånt inte. Ja. Ja, bra. Det var rakt som en robot. Oj, nå sitter planken min i veien da. Jeg fikk ødelagt den. Bra. Plankekjøring? Jeg krog to ganger. Hopper du opp der da, så du kan ta den der. Nei! It's up to you to save us. Jeg visste det, jeg kan ikke gå der.